Mbalmao, ne bena question kelen poser aw kun. Al maktabatu. Avec photo aw kana bibliothèque. O kɔrɔ ye di? Kitabu blayoro. Al maktabatu hiya al makan allati yujma'u fihi kutub funul al ilm. Yoro doni bolofara fanu de. Doni bolofara o bela jele gafo be fara ɲɔgɔn kan ka bila yɔrɔ min na ni mɔgɔw bɛ taa ta ka kalan k'u nafa a la o de bɛ wele ko al-maktabatu wa o de bɛ wele fana ko bibliothèque o tɛ tiɲɛ ayiwa o ye yɔrɔ de ye mais yɔrɔ in gafe minnu bɛ yen ani gafe in bɛ nafa minnu lase mɔgɔw ma ni Allahu subhanahu wa ta'ala ye kunkolo min fusamantiya ka o kunkolo sɔn o ɲɔgɔn la o tigi ka tila ka bigi fana ta ka sɛbɛnni kɛ o fununu bɛɛ la ka adamadenw nafa ni a ye an b'o tigi wele de maktabatun shamilatun maashiya bibliothèque ba min bɛ ka taama a sen kan nka a bɛ ka baara kɛ ka mɔgɔw nafa yala o bɛ Mali kɔnɔ a b'o dɔn wa a b'o dɔn a y'o tɔgɔ to yen fɔlɔ a y'o tɔgɔ to yen al-alim allazi ushtuhira bi qalamihi dɔnnibaga ka ca Mali kɔnɔ dɛ nka dɔnnibaga min ni ale lakodɔnna n'a ka bigi ye a ka sɛbɛnni a dɔnna ni o de ye kuma o ye farankan de ye nka dɔnna ni bigi de ye a ka kitabu sɛbɛnni bɛ se fo kitabu 100 ani kɔ la a b'o tigi dɔn Mali kɔnɔ yan a y'o tɔgɔ to yen dɔnnibaga min n'ale bɔra Mali kɔnɔ ka taa Maroku jamana kan dɔnnibaga 700 ka bɔ silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen la ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen ale ka taa jɔnjɔn ta Mali tɔgɔ la bɛyitu la alakira madu la k'a ta ka na n'a ye fasoba Mali kɔnɔ a b'o dɔn o tumana o de ye an fa ani an karamɔgɔ ani an ka seku Yakubu Dukure ataalallahu baqaahu a yeli kɛnɛ kan bi natasharraf wa nata'azzaz bihi an bɛna kuma d'a ma a ka magɛrɛ a y'a ka nbalon dayɛlɛ a k'a bila a bɛna dɔ sɔrɔ k'a bila a ka nbalon kɔnɔ a bɛ taa ni min ye tastafiduna bihi alakira ko la inshallah falyatafaddal mu'azzaza. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله الأطهار وصحبه الأبرار رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أم بالمسلم أم بكنا منك عمالة من كنا نكافو الحمد لله أم بكنا لك أم بكنا جمانك ala ko Qur'ane kono wala dhikrullahi akbar dhikru mo ka kene ambudi kam dhikru mo ahlullahi wa ala kam mawdi ni Allah ta'ala be mami fi abiya sidikrulla ni Allah ta'ala te mami fi atiya sidikrulla d'abord absika kay bita ke dhikru kala wala kusilide na ñafle dunia kono islamia histoire kono ni fitna furat mawutuma ni jugu ko do kalunda islamia la islamia togotinya ka islamia bulo fara togotinya o date se rabba li buru mo ma non fitna yi ani jeli boy abada wa dikru mo fana o ka nyemo baw fana ma non fitna yi balawje o be se ka fitna wuli sisa be se jama babu bulu mais kabi ala kur dawma fitna wuli fo ka ta duna wuli fitna wuli aya be korsi de ko kelaw kan yemo baw a fen fen na kumana o be ta dani de fe mais ki da de fitna la ka fitna do jamana kono fo ka ta jelibo ita mi histoire kono abada munna o kera munna ala men di de ko kelaw ma parce que dhikru le fen do ya be discours de plan ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub
ذكر ربي يسيب سكون دلا كفو لا إله إلا الله إذا لشني واكل أتو كلا إله إلا الله فإد سكون بالقلب أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك أن تعبد الله كأنك ترى المراد أن تعبد الله كأنك ترى واهب المراد أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك إذا لا إله إلا هو من إذا قرأ كرتم لكي تسكن ياسي وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما donc dikuru yɛrɛ do base dusukun de la minnu bɛ dikuru kɛla a ye kuma in lamɛn dan tɛ ala tɛ dan filɛ ala tɛ da filɛ ala bɛ dusukun de filɛ inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa a'malikum ala ka limaniya d'an ma a bɛ fɔ dikurukɛlaw ma ko arabbaniyun a bɛ fɔ ma ko ahlu suluk ahlu sayri wa suluki ila malikil muluk tubabukannaw b'a fɔ ma ko éducation spirituelle maa minnu ka ɲɛnamaya kɔnɔ o ɲɛsin dusukun na o min si bɛ kɛ tuma bɛɛ nin bɛ se ko kumaw ni farikolo sanfɛla non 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 o fana bɛ fɔ o sariya bɛ yen mais olu ye base kɛ qalbu de ye alqalb inna fil jasadi mudghatan idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya alqalb donc rabbaniyun ka bara bɛ daminɛ zugu de la a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ko ka tuubi a tawbatu awwalu mawdi'in fil qadami fi tariq tubili kɔnɔ ye jumɛn ye ala fɛn fɛn ka go ye n'o bɛ kɛ sababu ye ka ne mabɔ ye ala la wala ka barasi don ni cɛ n tubila ka bɔ a bɛɛ la n t'a si kɛcogo fo ka taa sa tubili kɔrɔ de ye nin ye ala lɔnnaw fɛ jurumutɔw fɛ o bɛ tubi ka bɔ n ka jurumu la wasan ka da don tasuma kɔnɔ mais ala lɔnnaw fɛ barasi minnu bɛ na ni ala cɛ n bɛ tubi fɛn fɛn bɛ na ni barasi ye ne ni ala cɛ ka ne mabɔ ala la ka n goya ala ye a fɛn bɛɛ ala n tubira n y'a bɛɛ haramu fo ka taa n san tan kelen kɛcogo abadan nin de kɔrɔ ye a tawbatu inda ahlillah o de y'a to u sen tɛ kɛlɛ la parce que ale bɛ daminɛ ko ka dusukun dilan de ni mɔgɔ juguya na ni dusukun na o ye barasi de ye i tɛ se ala ma n'i ye mɔgɔ kelen kɔrɔfɔ o ye barasi de ye i tɛ se ala ma ala ko fɛn fɛn to yen n'i y'a kelen o kelen kɛra bɛɛ barasi de a bɛɛ bɛ di ala cɛ i bɛ mabɔ ala la don o don o de don ala kan kisi a ma donc ala lɔnna bɛ ɲɛsin o barasi olu de cɛ ka bɔ yen fo ma a tazkiya a ye fɔ ma ko a tazkiya qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha an bɛ kɛnɛ min kunna a fɔra k'a tɛ miirɛ ko bɛn b'a la ala kɛra ani alahu taala u ka kumakan o de ka gɛlɛ a bɛɛ alahu taala ko ya ayuha alladina amanu dkhulu fi silmi kafa aw bɛɛ ka don silimu kɔnɔ k'a fa aw bɛɛ lajɛlen n bɛ wɛrɛ de ɲinina ni ma ye a ka ɲi tɛ ala ka limaniya d'an ma almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi ni ye ala kɛra muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ko almuslimu man salima almuslimuna ko silamɛ ye jɔn ye man salima almuslimuna mɔgɔ min silamɛ tɔw kisira min lisanihi i nɛnkun ma dikurukɛlaw a da a bɛ min fɔ su ni tile o de ala wele ye o de ala wele ye ka dikuru kɛ su ni tile o de b'a da kɔnɔ mais mɔgɔ wɛrɛ kɔrɔfɔli mɔgɔ wɛrɛ ka lebu lakali mɔgɔ wɛrɛ ka tiɲɛli lakali a sen t'o la fo ka taa sa abada mais an bɛ dikuruba kɛ bi mais halisa an bɛ tila ka fara ninnu kan tuguni isilamɛ ɲɔgɔn don k'i b'o ka lebu ɲini k'i b'o lakali ni dun y'o kɛ a ye baraji de ka don i ni ala cɛ i tɛ sɔrɔ ala la abada i tɛ don ala ka abada an b'a fɔ don o don assalamu alaikum assalamu alaikum assalamu alaikum a kɔrɔ assalamu alaikum kɔrɔ ne y'i kisi ka bɔ n ma tɔɔrɔ ma fo ka tan san n t'i kɔrɔfɔ n t'i tɔɔrɔ ni nɛn ye n t'i tɔɔrɔ ni da ye n tɛ fɛn f'i kɔfɛ abada min man di ala ye min man di a kɛra ye min man di e yɛrɛ fana ye an bɛ taa an ka karamɔgɔbaw de ka gɛlɛ a bɛɛ ye diinɛ ɲɛmɔgɔbaw de ta ka gɛlɛ a bɛɛ ye mun na parce que jama tugulen bɛ olu de kɔ ni olu bɛnna bɛɛ jama miliyɔn a bɛɛ bɛ bɛn mais ni olu fɔra ɲɔgɔn kɔ u bɛ jama miliyɔn bɛɛ bila ɲɔgɔn na lahara u b'a jurumu ta a fɛn fɛn n'a y'a kɛ i b'a sɔrɔ kaburu kɔnɔ bi a nimisalen don an k'a filɛ an bɛ alimamba naani minnu kɔni ye alimami shafi'i
قال الإمام الشافعي في الإمام أحمد أيا تلوما جوني كم إن عندنا فكابون المامي بانو تمنيون كانوا تقولوا بدو كنيون تقول منا أني أم بكرام وباو بنيون في ناسنا بنيون في ولا أنت نيون في جويا من بي ولا كوسي من بي كتولا جين كي يلا تو سانفي أو من بي أنيا بوني أنغاني مو فلبني الشافعي مفو شافعي كرندي بأحمد بن حنبلي akakarandendo mais kakarandendo ko fabe ki ñoy tuma dola wala bi dañere o segake qalu yazuruka ahmad wa tazuruhu ni de shafi ka kuma e abena mi fo ahmad ka kula sisa ako qalu yazuruka ahmad wa tazuruhu qultu al fada'il la tufariqu manzila إن زارني فبفضله أو زرته فبفضله أو فلفضله فالفضل في الحالين لا أيها تلوما جو شافي كملا أي من دفو أحمد حنبل لا أحمد حنبل أنا شافي تلي وبين وصلت لي كده شافي أكرم عليه أحمد حنبل ككرانين دي أحمد حنبل بتكران كشافي إيفه قالوا مودكو يزورك أحمد إيكا كراندي أحمد بن أبو لواتي به وتزوره نيفنا بتابولا فاكا سكون كراندين بن أبو أكرم ولا كرم أفنا بتابو كراندين فاكا سكون قلت شافعيكو الفضائل لا تفارق منزلا فم بيف سمانتياي أوني أحمد كسوتي فرق أبدا samantiyari ahmad ka sokono wati ba abe yororo ala samantiyari kai wodo ati abena wuli kan ne segere ne fa de wuli ka ta segere in sarani nish ahmad bin hanbal nan na bona shafi'i la fa bi fadlihi ayoke ala samantiya min kai ne re bo lon wodi kama be wuli ka ka bunye to ka wuli kan ne segere ka karamo yenye aw zujuhu ubiya nafana mo wuli nafana mana wuli ko be tabo shafi'i la shafi'i be na bona la chogo minna abe wuli ka de ko nyuma kan aka samantiya de kama wa nafana mana wuli ko be tabo shafi'i la fa ka sokono fa di fadlihi ala samantiya min kai wodi ato ne wuli ka ta segere fal fadlu samantiya keni fil halaini la hal yafla bela alaka anna neka tafe aflabe fsamantia lahu oyi aleta de netate takbir ni batu ngal kadursi ha qalu yazuruka ahmad wa tazuruhu qultu al fadail la tufariqu manzila in zarani فبفضله أو زرته فلفضله فالفضل في الحالين لا شافي فنايم أبو حنيفة تعالى أو على شيء أنك بكرم وبو بنيون توتو ما كدوك نيون يتعاوى ملا كان يوم تلو كتابو نيون نبتابو إلى على كما بيكا سكون أو با يلاوا أما يرين نجنا دومو أنك بي سوريكلي أنك بي بو أبوكما لسايكا كيكي wuli ka tamoy karamo ñoo na bani o kafta ka fanga be mali ke be ke bari ke san mais ya fo dala ma ke wale ke ani nu ka janyo kon ni fla shafi fa abi mu defola laqad zana al bilad wa man alayha imam al muslimin abu hanifa ni to ko bahr al wafir laqad zana al bilad wa man alayha imam al muslimin abu hanifa بأحكام وآثار وفقه كآيات الزبور على الصحيفة فما بالمشرقين له نظير ولا بالمغربين ولا بكوفة أو يا شافي فريم مندفو أبو حنيفة شافي تنغا مجنكبو على كده كدمبا يا كنو تنبار سكونا كسيرو جام أقول قادر زانا البلاد ومن عليها مغدو دي بجمانا بلا جلي مصري أني من بجمانا كنو إمام المسلمين أسلموا كان يمغبا عليه كان مصري بدنا كان أبو حنيفة نوي أبو حنيفة أكرم ونيون دون ما بكان كاتلو أكرم ونيون دون أبي المنيبا ما بكان كتبويا بايركان كادي أبو حنيفة بأحكام وآثار وفقه كآيات الزبور على الحجر إلى آخره واتيكو كمان karamogo ka bembaliya lonni kono a kun do de ye kelima yɛrɛ kɔrɔ ye k'a yira k'a fɔ an ka jamana kan lonni jamana tɛ an ka lonni ɲini an filɛ lonni kɛnɛ de ka karandenw ye karan kɛ sisan a ye wuli
an ka karandenw dɛmɛ ka karandenw karamɔgɔw dɛmɛ an y'o de kɛ misiri jɔ la an y'o de kɛ madrasa jɔ la ka wuli ka taa kalanyɔrɔw la karamɔgɔw ka sara ye joli ye i k'i joli san kelen t'a ye wala k'aw dama dama t'a ye kalandenw ka sara k'i jɔ n'a ye ka baara kɛ karandenw dɛmɛli la o de sera sara ka limaniya dɛmɛ fo ka lɔnni de dɛmɛ parce que lɔnnibaliya an b'o de bala o kɔnɔ ne delila ka mɛn télé dɔ la ko alimamiba naani k'o ye jɔnw ye jɔn bɛ se k'a tigi fɔ sunna alimamiba naani k'a jɔn bɛ se k'a tɔgɔ fɔ aw b'a la o ye jaabi min di wa kofiɲa ma ɲi de a tigi ye mali karamɔgɔ belebeleba naani de tɔgɔ fɔ ko de alimamiba naani ye walahi n yɛrɛ tulo de y'a mɛn télé la wala k'a fɔ abu hanifata malik shafi'i ibn hanbal a t'o lɔn ale y'an ka mali yɛrɛ kɔnɔ yan karamɔgɔba tɔgɔ bɔlenba naani aw de t'a tɔgɔ ma ko de ye alimamiba naani ye ala ka limaniya d'an ma ni waati surunyana ala ka bila ɲinɛ b'an b'a kalama ka kelima kɔrɔ lɔn o problème fana bɛ yen masalan alahu taala ko amintu man fi samai an yakhsifa bikumul arda sama'u kɔrɔ kelima kɔrɔ gansan bɛ karamɔgɔw bila ɲɔgɔn na tuma dɔw la sama'u caman b'a kɛ sankolo de kabini an dɔgɔmani ma an b'o de bɛ fan bɛɛ ko sama'u ye sankolo de o de bɛ fɔ la fan bɛɛ k'a sɔrɔ n'i taara dictionnaire dayɛlɛ a kɔrɔ ye ko sanfɛla sama kɔrɔ de ko sanfɛla hali bili min filɛ nin ye nin y'an ka samaw de ye sisan ayiwa kabase min b'an sanfɛ o fana y'an ka samaw de ye o sankolo fɔlɔfɔlɔ o fana ye samaw de ye fo ka bila sankolo wolo la a bɛɛ ye samaw de ye samaw kɔrɔ tɛ sankolo a kɔrɔ de ko sanfɛla komi sankolo bɛ sanfɛ o de y'a tɔgɔ de ko samaw bon la n'a fɔra ko ale ala bɛ samaw kɔnɔ caman y'a kɔrɔ kɛ ko ala bɛ sankolo fɔlɔfɔlɔ kɔnɔ wala sankolo filanan kɔnɔ wala bɛ sabanan kɔnɔ bon n'i y'o fɔ ala ma i ka akida ni min kɔlɔsi a bɛ tiɲɛ fo n'a y'a sɔrɔ tawili kama ala bɛ yafa i ma parce que ala yɛrɛ de ko samaw e tɛ kɔrɔ wɛrɛ dɔn a la e y'a kɛ sankolo ye ni ala kɛra sankolo kɔnɔ sisan o kɔrɔ de k'a tɛ alarisi ni sancɛ a bɛ alarisi jukɔrɔ de sankolo bɛɛ bɛ alarisi jukɔrɔ de naam sankolo wolonwula bɛɛ bɛ alarisi jukɔrɔ de bon ni ko ala bɛ sankolo kɔnɔ o kɔrɔ de ala bɛ alarisi jukɔrɔ bon ni min kɔlɔsi a bɛ ka akida bɛɛ tiɲɛ mais ala bɛ se ka yafi ma ka da kɛ a kɔrɔ ye ɲagamina kɔrɔ la samaw ye sanfɛla de alarisi o de bɛ dan o de samaul akwan danfɛn bɛɛ sanfɛla o de ye alarisi bon ne nana fɔ ko ala bɛ sankolo kɔnɔ o kɔrɔ ye ala jigin ka taa bila alarisi jukɔrɔ o ye kumajuguba de ye diinɛ kɔnɔ est ce que waati ma se o sɔrɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen kan da an b'an janto nin n'a ɲɔgɔnnaw kɔ ninnu musibaw bɛ yen ala k'an bɛɛ lajɛlen kan da ni ala kɛra sankolo kɔnɔ o kɔrɔ ye ala yɛlɛmara ka kɛ muhatu de wa kana allahu bi kulli shay'in muhitan ala ye muhitu de mais n'i y'a bila sankolo kɔnɔ i y'a kɛ muhatu ye o kɔrɔ ye sankolo dugukolo b'a datugu sanfɛla bɛ sanfɛ ale bɛ jukɔrɔla bɛ yen fɛ bɛ yen fɛ bɛ yen fɛn dɔ ye ala datugu ni ko fɛn bɛ sankolo kɔnɔ dɔrɔn kɔrɔ i y'a kɛ muhatu de fɛn dɔ b'a datugu sanfɛla b'a sanfɛ dugumala b'a jukɔrɔ yen fɛ bɛ yen yen fɛ bɛ yen fɛ bɛ dun a bɛ cɛmancɛla la o tɛ fɔ ala ma ala tɛ danfɛn da ka tila ka na don a kɔnɔ donc an k'an kɔlɔsi n'a ɲɔgɔn na ko ala bɛ sankolo kɔnɔ ayi ala bɛ alarisi ni sancɛ de arrahman alal arshi istawa الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش استوى على كلمة يدم أن يكون كتشا حلفات يكونوا كلمة دوري أغانسة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين كتاب ولا الضالين ضالين كان بفكم مغفلين ولا الضالين أني ما منفلين ضالين فيلم نانيا فلا بسكة فيلم من نانيا فيلم لوني رفع أي ضالين ما تمني ما تمني ضل الطريقة أتبصر على أتمنى تسرع لون أودي ضل الضالين ما تمني ما نيك دينه كنا أما نيك لون أتورا كوفتي أتدينه لون هذه لا إله إلا الله فاتيا كرو أتالون نيكما كم علىك أسكا كم يعلك نيكا كم علىك رأك أتسكا لون أبا كوفي أكلا ضالين ولا ضالين ما تمني مما كدينه نيكا لون أتالون أتفوي لولا o de dalil ma tunni ni man ba kɔrɔ kɛ ko ma fili a bɛ se ka ko ye mais lugha fan fɛ lugha yɛrɛ la dal ye tunni de ne bɛ kuma surunya tan an bɛ dugawu kɛ basum bɛ ka dugawu kɛ ala k'a ɲɔgɔn caya nin façon an bɛ dugawu kɛ mais an bɛ dugawu min kɛ gɛlɛya ala k'a ɲɔgɔn caya o de dugawu ka bon parce que maa minnu bɛ dilanni kɛla jamana kɔnɔ o lɔnni bɛ ni dilanni ye
alhamdulillahi rabbil alamin anga almu kan yima wabe kene kan no il faut de cesser ni na ñu on jonye ni se fitna la alshi ye kili akwa fani non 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 ala kaliman ya dama ambe sura masuriyata allahumma salli ala muhammadin wa sallam aywa alhamdulillahi rabbil alamin silamo anya ngalon tiga wewa amma ngalon tiga